Byenveni pour swiv Nouvel Sport. Ozordi nou konmans avek nouvel nasyonal dan foutbol. Northern Dynamo, Au Cap, Red Star Defence Forces ek Revengers i kat lekip premye divizyon ki ziska prezan pa'n kapab kalifye en lot round konpetisyon knockout Grand Kaz. Dan rankont Northern Dynamo kont Côte d'Or, sa lekip sorti Praslin ti sorti en gol deryer pour fer viktwar 3 lo 2, rezilta ki met Côte d'Or dan en lot round konpetisyon Grand Kaz. Dan konpetisyon knockout, tou le lekip i preski dir annan menm sans, me sa enn ki zwe pli byen apre 90 minit zwe i kalifye en lot round. Sa rankont Northern Dynamo an rouz kont Côte d'Or, se te sa lekip an blan ki boner, se te zot ki annan en pti pe kontrol, gard Dynamo en pti pe dan defans. 12 minit dan zwe, ler ki Dynamo i gout en pti pe dan latak, Marcus Maya apre Radyo i zis fini pour li an deor, ti merit warning pour sa lekip sorti Praslin. 18 minit lo gran bole Francis Moumou ki ti parey en pti corner, Moussa i zis fer kontak avek latet, tonm byen pour Radyo, ekip Neddy Lesperance ti annan tre pe pour fer, laskor ti'n ariv 1-0, byen pour sa lekip ki baze Glacis. Sirman Northern Dynamo ti konnen ki parler dan knockout en gol pa vedir nanryen, sirtou si ou'n skor li boner. 25 minit, zot met panik en pti pe dan kan defans Côte d'Or ki ti'n perdi en pti pe dan sa rankont. Sanse pouvwar lesey Radyo fini zis lo poto. Côte d'Or ti pe sibir presyon, pa kapab konpran, la zot ti'n sorti en pti pe dan zwe, 42yenm minit, sa lekip an rouz ankor zot fer byen, me apre zot pa kapab met lo target. E 45 minit dan zwe, Côte d'Or i sorti atan, e moman ki Norris Bibi i kraz sa enn, kipa Frank bwat i defonse devan Brios ki li ti'n swiv byen aksyon, egaliz skor la, ti'n ariv 1 partou, ti osi skor premye 45 minit zwe. Sa lekip sorti Praslin ti'n konmans ganny gou met gol, segonn dan sa dezyenm lanmwatye, bon travay lekip, sirtou dan milye laplenn, kot Colin Esther ti pe donn en bon performans, e ler ki Kasa, li, i dan en pozisyon kler, kipa Frank i ganny bate en dezyenm fwa, la Côte d'Or i pran lavantaz dan sa rankont, ti'n ariv 2 lo 1. Ti'n trakas en pti pe sa lekip an rouz, me zot ti pe kontinyen fer byen, alors toudswit repran 47yenm minit, zwe Aldo Moussa, apre Maya e apre Radyo, i zis fini pour li an deor. Pour Côte d'Or, lesey Benoît Marie dan 52yenm minit, pa ti mal, me ti'n zis pas par lao. Pour sa enn manke, Dynamo pour koriz Côte d'Or, 57yenm minit, lo corner Marcus Maya, lo premye poto, latet Aldo Dufresne, kipa Lesperance i ganny bate e retourn sa rankont egal, la ti'n ariv 2 partou. Northern Dynamo ti'n merit vwar en trwazyenm gol devan la dan sa rankont. 65yenm minit, presyon lo Côte d'Or, e ler ki Marcus Rose i mal kalkil tou keksoz, i aranze pour Moussa, ki li dan en pozisyon kler, me bis par lao. Pa ti byen pour sa lekip, alors maler pour swiv zot. 73yenm minit, bon travay lekip ankor, Esther i aplike dan sa enn, lo cross parfe Zenith, trouv byen Peter, ankor kipa Frank, la i ganny bate trwazyenm fwa, Côte d'Or i devan la, repran zot lavantaz kot gol konsernen, ti'n ariv 3 lo 2. Aprezan, Northern Dynamo ti pe rod sa gol egalizasyon, petet pour esey anvoy sa rankont pli lwen posib, me sa pa ti vini. Dan lot kote, Côte d'Or osi pa ti kapab trouv ankor gol, donk skor 3 lo 2 i reste. Performans i pa'n move. Mon krwar nou'n kontrol game, me selman dan nou latak i mank ankor en pti pe keksoz. Nou bezwen al travay lo la. E la zot dan sa konpetisyon, ki staz zot anvi arive, petet lakoup Grann Kaz la? Non, nou bi se gete ki pli lwen nou kapab arive dan sa konpetisyon Grann Kaz. Final tou pe mazinen? Sa lobzektif i la, parey mon'n dir, nou a gete ki pli lwen nou kapab arive. Match ou, parey ou pe dir, pa en vilen match, en match en pe eksitan, entans. Well, foutbol i knockout, Côte d'Or in sanse, in met sa trwazyenm, in bat nou, selman mon pe war en pti improvement dan lekip ki nou kontinyen lager, ki nou kapab fer pli byen dan bann de match ki pe vini avan Grann Kaz al dan kar final. E zisteman, ler ou pe koz sa, nou pa war lantrener Cliff Nolin. Kwa, i nepli ek lekip oubyen i an repo parey labitid? Sa, Cliff, probableman i pa available, selman si okenn kestyon pli profon, ou a bezwen kontakte coach. Dan sa rankont Côte d'Or kont Dynamo, meyer zwer dan sa zwe, sa ti al pour zwer milye laplenn Côte d'Or, Colin Esther. Foutbol, kot aksyon i kontinyen demen dan match Lig trwazyenm divizyon ki pou zwe 6 er diswar lo Stad Popiler, i annan Mont Fleuri ki pou rankontre Bel Air. Volleyball pou kontinyen, lekip Juniors pe target en bon final tournwa Lakoup Land Marine pour bann lekip dezyenm divizyon, kot zot pou rankontre Anse aux Pins Sisters. Juniors ti asir son plas dan final ler zot fer tonbe gran favori La Digue United dan semifinal yer. Sa dezyenm rankont semifinal ti desid dan 3 set. La Digue ti'n bat sa lekip Juniors dan lig e zot ti ekspekte en lot viktwar lo sa zenn seleksyon pour zot garanti en plas dan final kont Anse aux Pins Sisters. Me Juniors, anba lantrener Nathalie Agnès, ti'n al fer byen zot homework e ti donn en bon performans avek lekspektasyon osi kalifye final. Ti en premye set balanse pour konmanse, avek skor ki ti pe sanz lanmen tanzantan, me pti a pti Juniors ti konmans profit lo bann fot ki zot oponan ti pe fer pour zot pas devan 10 lo 8. En de pwen sa lekip an zonn ti pe vin sirtou lo zot bann servis, sirtou la pour Bresson, ki ti destabiliz zwe zot oponan ler resepsyon pa ti pe marse. Juniors ti ale pour pran lavans 16 lo 12 e apre 18 lo 14. Menm si Juniors ti plizoumwen kontrol sa premye set, me ti annan bann fot ki ti pe donn La Digue bann pwen fasil. La sa lekip Digwa ti kapab koste ziska 20 lo 22. Me ler Anonchata Bresson i mont lo servis, i ti fer trwa dernyen pwen pour donn son lekip viktwar 25 lo 20 dan sa premye set. Dezyenm set, La Digue ti pe ekspekte amelyore, me ti reste zot pli move performans dan sa match an antye, menm si zot ti konmans for. Dek ki Juniors i kit zot oponan 10-6, ti difikilte pour sa lekip Digwa retourn dan match. La ti tro bokou fot sa lekip La Digue ki ti pe donn Juniors tro bokou pwen fasil san vreman gran zefor. Juniors ti ale pour ranport sa dezyenm set, 25 lo 12 pour lavans 2 set lo 0 dan sa match, zot ti byen lo semen kalifye final. Trwazyenm set ti dernyen sans pour La Digue sov sa match, me Juniors ti anvi fer fini lanmenm. Pour konmanse, sete ankor sa lekip an zonn ki ti devan, 6 lo 2, me La Digue ti kapab retourn dan zwe, sirtou ler resepsyon Juniors sa fwa si pa ti pe marse. Me bann zwer lantrener Agnès ti kapab depann lo zot bann servis pour reste dan match, 10 lo 8, e apre 16-13, touzour dan lavantaz sa lekip an zonn. La Digue ti toudmenm lager for ver lafen e kapab met sa set egal 20 partou. Lantrener Agnès ti'n santi danze e en tan mor ti tou sa ki fo pour fer son lekip konsyan. En bon resepsyon, a ki ganny boul, fer pwen. Retourn lo kort, Juniors ti kapab refer e pran lavans 24 lo 21, menm si La Digue ti koste 22-24, me ti lo en fot servis sa lekip Digwa ki donn Juniors viktwar 25-22 dan sa trwazyenm set e boukte zot plas dan final. Tre satisfezan. Pour mwan, zot in fer en match parfe. Depi ki nou pe zwe lasezon antye, i ti enportan pour nou ganny sa match semifinal pour nou al dan final. Dan final, zot pou rankontre Sisters Anse aux Pins. Eski ou'n pare pour sa final? Parey ozordi nou'n serve tre byen. Sa ti nou pwen for ozordi, be nou pou reste parey, menm lapros parey ozordi, pour nou kapab al fer sa rankont avek Anse Aux Pins. Pour La Digue United, sans pour ranport en tit i aprezan dan bann konpetisyon sezon prosen. Nou overconfident, en. Nou ti fini krwar konmsi ki nou ti fini bat sa tim, me bann la in travay de fwa pli for ki nou. Nou ti bat zot dan lig, me zot in montre nou ki zot annan determinen, zot in travay de fwa plis ki nou. Sa ki'n arive. Zisteman, apre sikse zot lekip fiy, bann garson lekip junior ti pe osi target ariv dan final, me devan zot ti lekip Saint Louis ki ti pe zwe son premye match dan sa tournwa. Ti en rankont balanse ant de zenn lekip, me alafen sete Saint Louis ki ti pase pour zot al zwenn Outsiders dan final. Sa semifinal Saint Louis e Juniors ti desid dan 5 set. Saint Louis ti'n tonm bay direk dan semifinal, tandis ki Juniors li ti'n elimin Airwaves dan kar final. Ti ekspekte en rankont balanse ant sa de lekip, kot ti annan aksyon menm. Premye set ti balanse pour konmanse avek egalite 4 partou, me Saint Louis avek bann latak Dominique Bouchereau ti apre ale pour pas devan, e lo premye tan mor teknik, zot ti annan lavans 8 lo 4, e lo dezyenm tan mor teknik, sete zot menm ki ti ankor devan 16 lo 11, sirtou ler Juniors pa ti kapab aziste dan son resepsyon. Me sa lekip Juniors, anba lantrener Rudy Joseph, ti kapab retourn dan zwe, e lo bann servis zot kaptenn Corey Toussaint, zot ti konmans met zot oponan anba presyon. 17 partou, sa set ti kontinyen mars lo egalite, ziska ki Juniors ki ti pe benefisye avek bann fot zot oponan, i pas devan 21 lo 20. E la sa lekip an rouz ti ale pour pran sa premye set 25 lo 21, ler Saint Louis i fer fot lo sa dernyen aksyon. En 7-0 pour Juniors, batay ti repran dan dezyenm, e la sete Saint Louis anba direktiv lantrener Henrico Ernesta ki ti konmans for. Zot vitman pran lavans 10 lo 5, ler Bouchereau, Jean-Michel Vidot e Aubrey Machot ti pe pase dan latak. Me dominasyon sa lekip Saint Louis pa ti al pour lontan, serten fot lo zot kote ti pe les Juniors retourn dan match e pa ti drol ler skor ti egal 19 partou. Tan mor lantrener Ernesta ti koriz problenm son lekip, e ler son bann zwer ti retourn lo court, zot ti fer bann dernyen pwen. Finalman, ti lo servis Nerdy Port-Louis ki met en lafen avek sa set, 25-21, Saint Louis egalize en set partou. Saint Louis ti apre domin trwazyenm set, 11 lo 7, 18 lo 11 e 23-16, i dir pour li menm. Saint Louis ti ale pour ranport sa trwazyenm set, 25-17, pour zot pran lavantaz 2 set lo 1 dan sa match semifinal. Me Juniors pa ti anvi perdi zot osi, la sete zot ki ti sorti pli for dan katriyenm set, kot pour konmanse skor ti mars lo egalite, me apre sa lekip an rouz ti dominen. Apre lavans 18-13, 21-16 e 23-21, Juniors ti pran sa katriyenm set, 25-21, ler zot blok i aret latak Saint Louis. 2 set partou, sa match ti pou bezwen desid dan senkyenm set desiziv. La toulede lekip ti anvi ranporte, me sete Saint Louis ki ti pran bon lavantaz, 8-4, e apre 13 lo 9, ti reste zot selman 2 pwen pour fini sa set, me zot ti les Juniors retourn dan zwe. La sa lekip an rouz ti byen profite, lo blok Marvis Payet, Junior i egaliz skor 13 partou dan sa senkyenm set, e depi la sa dernyen set ti kapab al nenport kote. Me apre ki sa lekip an rouz i fer en byen, zot met servis deor pour donn Saint Louis son 14yenm pwen fasilman. E finalman, Saint Louis ti profit byen ler Juniors i donn zot en lot kado, se pa lot ki Bouchereau ki met en lafen avek sa match, 15-13 dan sa senkyenm set, ki konfirm viktwar 3-2 pour Saint Louis e zot plas dan final kont Outsiders. Normalman nou'n byen zwe, kanmenm nou pa'n train bokou, nou'n kapab fer li. Nou kontan. Zot pe ariv dan final avek Outsiders. Zot in pare? Wi, nou pe al pare la, nou pou nou gannyen, nou pe al esey tou pour nou gannyen. Sa weekend la, bann zwer ti annan komitman pour ale, so nou pa'n kapab ganny tou dimoun pour vin game ozordi. Me parey ou war, nou ti annan zis sis zwer, apre enn in vini dernyen, nou ganny ti moral, e mon krwar sa ki fer nou ganny bat. Basketball pou kontinyen dan bann match Lig Premye Divizyon pour zonm ki'n zwe ozordi. Lo Palais des Sports, se annan PLS Hawks ki'n fer viktwar 55-43 lo Praslin Warriors e MBU Rockers li in perdi 95-53 kont Premium Cobras. E dan lig pour bann fanm, Be Challenge in bat Hot Shots 57 lo 47. E apre sa, demen, 5h45 lo Palais des Sports, aksyon basket i kontinyen avek match Lig Dezyenm Divizyon kot Espoir pou zwe kont Cascade Bullets. Lo sa not, mon termin Nouvel Sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.